Haa, kuma maŋ diyaa, minnu be Gambia, wolu ye hakkiloo miŋ faŋo soto, a si ke noo ntolu maŋ wo hakkiloo soto, bari ŋa miŋ je, m maŋ a je. Duniyaa ɲoodaŋo maŋ diyaa. Taamoo mu karaŋo le ti de. Taamoo mu karaŋo le ti de. Hadamadiŋo miŋ taamata aniŋ miŋ maŋ taama, i buka kiliŋ noo de. Moo miŋ maŋ taama, a be daamiŋ to, a ka a miira a bee be wo le ɲaama. Bii niŋ nte bota jaŋ taata Gambia, moo miŋ be Gambia, a nene maŋ naa Finland, n ka a ko andi i ye Gambia je ɲaamiŋ, Finland be wo le ɲaama. A be wo le muta la tooɲaa ti, kaatu nte le taata n naata. Nte le ye Gambia je, nte le ye Finland je, ate duŋ ye Gambia dammaa le je. Woto n na a fo ko ali ŋa i maakoyi hakkiloo to, a maŋ ke ko n ko hakkili te i la de. Bari taamoo mu karaŋo le ti. Niŋ ite dunta wula, i ye miŋ je, miŋ be a noo to a maŋ wo je. Anduŋ ite be miŋ kono jaŋ, a fanaŋ ɲanta wo kayiroo le soto la. Kaatu karte kesoo le ye a tinna ɲinnu be miŋ kono, i be a kono. Ntolu fanaŋ wo karte kese kiliŋo le be m bulu. Ɲiŋ na constitutional right mu miŋ ti, i ye waatoo le soto ka mansa sindi, ka mansa faliŋ. N fanaŋ ŋa wo right kiliŋo le soto n na bankoo kaŋ. Woto muŋ ne ye a tinna ntolu be miliimalaa la, moo miŋ ye a loŋ ko ŋa a sindi miŋ na a maŋ wo ke n ɲe? Barrow la siyo niŋ bii teema, Barrow loota bantaba jumaa le to, a ye kuma fo bankoo diŋolu ye, bankoo diŋolu se jiki miŋ na? Niŋ i ye wuuroo moyi, a be kuma le fo kaŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ kuyaa kuwo leŋ, bari doolu be wuuri la i be jele la, because itolu maŋ tara wo patiyo to, i be wuuri la i be buloo kosi la, i be a fo la a bee fo. A be a la faanaa niŋ kuyaa warata. N naata le doroŋ puru ŋa ali saama diasporianoolu. Ŋa ali saama, ŋa miŋ bee je Gambia, n te a bee fo noo la. Bari n be a fo la ali ye, kumoo maŋ diyaa. Niŋ ŋa kuma fo jaŋ miŋ mu kasoo ti, ali ye ali hakoo boyindi n ɲe, n maŋ a wuli wo kamma. Bankoo le niŋ kuyaa warata n fee, ŋa miŋ je Gambia kono, a niŋ kuyaa warata n fee le de. N maŋ wo ŋaniya Gambia ye. Anduŋ n maŋ lafi fanaŋ wo ye tara Gambia kono. Gambia be koleyaariŋ ne de. Gambia ka bo i la buŋo faŋ kono ka taa i la haajoo jaara dulaa to ka muru naŋ, wo faŋo le be koleyaariŋ. Gambia niŋ i wulita i ko, n be soro la jaŋ ne, niŋ n bota jee ŋa taa jaŋ. I sorota daamiŋ to wo le be ke, wo luŋ kiliŋ, wo dammaa le be ke la i la tili muumee kuwo ti. Feŋ te fo trafikoo be ɲaamiŋ na, siloolu be ɲaamiŋ na, niŋ i ko siloolu le be dookuu kaŋ. Ala wo maarii, moo wo moo maŋ taa jee, i ye taa jee, fo i ye wo siloolu je. I be jaahali la le. Hey, minnu maŋ sila koteŋolu je, wolu le be a miira ko Gambia siloolu le be jee. Bari hani bii sila kuwo le be Gambia de, bayiri Barrow la supportalu, niŋ i ye miŋ fo i ko a be siloolu le dookuu kaŋ. Bari a ye siloolu dookuu le. Ali taa wo siloolu jiibee i be ɲaamiŋ na. A be a la faanaa niŋ kuyaa warata. Niŋ ŋa feŋ fo miŋ mu kasoo ti, ali yamfa n ɲe. Jee, woto nte ŋa a miira ntolu miŋ be diaspora, ali ŋa ke kiliŋo ti, hey, moo te tara noo la jaŋ i ye Barrow mansakundaa support. Wallahi, moo te tara noo diaspora, i sondomoo ye i fata i beŋ, i lafita i la bankoo la, i lafita i la sooma alifaalu la, i ye ɲiŋ maraloo support Gambia kono, a te ke noo la, moo maŋ Barrow koŋ. Gambia diŋolu le ye Barrow tomboŋ. Gambia diŋolu le ye Barrow tomboŋ, tooɲaa le UDP diŋo le mu, UDP le la candidate mu, ntolu le lambiroo mu, bari bankoo bee le naata a sika, ŋa a taa ŋa palaasoo dii a la, UDP dammaa te a ke noo la presidentoo ti. Gambia diŋolu le bataata kuwo miŋ be a kono nuŋ sanji 22. Bii niŋ ntolu naata a je wo kuu kiliŋo le be Gambia kono. Haa, ntolu miŋ be diaspora, muŋ na ali ŋa bala faŋ-faŋo ye? Tooɲaa i be jaŋ ɲaa wo ɲaa, i diŋolu be jaŋ ɲaa wo ɲaa, moo maŋ duwaa i ye faa jaŋ. Ntolu bee ye ɲiŋ ne duwaa, ŋa sii jaŋ, fo ŋa taa ŋa n na dimbaayaalu tu jaŋ. Kaatu bii ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, ntolu miŋ be jaŋ, wallahi, ntolu mu jaŋ moolu le ti, kaatu n se wo le fo, n mu Gambia nuŋ, ŋa Gambia soto ɲaamiŋ, ŋa jaŋ soto wo le ɲaama. Moo miŋ be jaŋ, i la dimbaalu bee be jaŋ, wolu be wuluu kaŋ jaŋ, i mamariŋolu be jaŋ, wolu fanaŋ be naa diŋolu soto la. Ite turoo se faa noo jaŋ baŋ? Bari hani wo, m bee hakkiloo be Gambia. Hani wo, m bee la miiroo be Gambia le. Hani wo, m bee ŋa feŋ wo feŋ feefee, m buka m miira ko batu ŋa buŋ ɲiimaa loo jaŋ, kaatu n niŋ diŋolu be jaŋ ne, m mamariŋolu be jaŋ ne, m mumuriŋolu be tara la jaŋ ne to. Ŋa miŋ wo miŋ soto, n ka a bee koora le Gambia. M be koridaalu saŋ na, m be buŋolu loo la. Jee, niŋ wo bankoo ye buŋo loo tili kiliŋ, kuraŋo ye a bee mala, fo wo mara, wo bankoo, moo le ɲanta tiitari noo la wo bankoo la baŋ? Fo wo bankoo hani bii ntolu miŋ be diaspora, ntolu maŋ ɲaŋ na ke la kiliŋo ti baŋ, ka a je ko ɲiŋ bankoo ɲiŋ a ɲanta faliŋ na le? Niŋ bankoo be faliŋ na, a maŋ ke ko m be bankoo dulaalu le tayi la ŋa a faliŋ. Hani mansakundaa miŋ be maraloo la, m be wolu le bondi la jee. Ntolu le ye ke jee. Bari a jaahaloo naa niŋ kuyaa warata le ko. Ali faŋo ye feŋ miŋ ke dulaa to. Fo hani buŋo niŋ i ye a loo, a taata fo a looɲaa be i ɲaabo. Fo i buka buŋo teyi baŋ, i ye i la pulaanoo faliŋ baŋ? Hani buŋo niŋ i ye a loo, i taata fo silaŋ, nte la ɲiŋ buŋo de a keta n fee le ko a modeloo maŋ n ɲaabo. N taata kaariyaa, hee, a la buŋo modeloo ɲiiɲaata le. I ka i la buŋo le teyi. Woto muŋ ne ye a tinna niŋ ŋa mansakundaa samba naŋ, n ye a samba naŋ miŋ na, muŋ ne i maŋ a ke, muŋ ne ye a tinna n te i bondi la jee ŋa doo ke jee, fo ɲiŋ ɲanta ke la ɲoo soosoo le ti baŋ? Anduŋ Gambia la semboo mu diaspora le ti. Gambia la semboo mu diaspora le ti. Bii niŋ doolu be diaspora, i be a fo la i ye ali tara Barrow. Jee ite bi jaŋ, jii buka i manki. Kuraŋ buka i manki. Siloolu bee be korokiriŋ. Lopitaanoo, i buka sii ka wo miira. Hee, n ko i ye ko niŋ i be Gambia, moolu ka naa naŋ, doolu bi jee, billahi, wallahi, tallahi, i faŋo buka lafi ka wolu alihaaloo jiibee noo. Anduŋ bankoo diŋolu le mu i ti de. Anduŋ i ka naa moo le joo de. Anduŋ wolu bata kunjuloo be wo bankoo le kaŋ, i ye right soto le, i ye jaara wo bankoo kaŋ. Bari a siloo le. Mansakundaa miŋ si wo siloo yele. Bii wo mansakundaa wolu ka i miira kuulu la miŋ niŋ bankoo diŋolu la kuwo maŋ kiliŋ. Jee, ntolu miŋ bi jaŋ, ŋa kuwo bee soto a ɲaama. Ntolu ka naa muruŋ ka a fo wolu ye ko, ali bambu Barrow mansakundaa nooma. A balafaa naa niŋ kuyaa warata le de. Kuwo miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, moo wo moo ko i la baadiŋo ye Barrow support. Wallahi ite maarii maŋ laa a la, ite faama baata Gambia le. Niŋ i ka a fo moolu ye a be dookuwo le la, Barrow be muŋ ne dookuu la? Gambia bii trafikoo, n ko Gambia motoo si siyaa baŋ, a ye Norway sii, a ye Sweden sii, a ye Italy sii, a ye Spain sii baŋ. I si a fo le i te baŋ na, bari wo dulaa moo jumaa le be tara trafikoo kono for 1 hour, 2 hours? I maŋ futa noo i futa dulaa to baŋ? Muŋ na ali ŋa soŋ tooɲaa la? Ali ŋa soŋ tooɲaa la, Gambia diŋolu. Minnu be diaspora, ali ŋa ke kiliŋo ti, ŋa n na bankoo bondi Adama Barrow bulu. Ali m bee ŋa laa ɲoo kaŋ, ŋa bankoo dii Ousainou Darboe fanaŋ na, ŋa a jiibee. Wallahi niŋ a maŋ a ke noo, ŋa a buusi a fanaŋ na, ŋa a dii doo la. Bankoo la constitution luwaa mu sanji 10 ne ti, bari niŋ Gambia diŋolu lafita sanji 5 ŋa moo wo moo sindi, n maŋ taamanseeri je ko ite be ɲaato taa kuwo le to, m be i wafu la jee le, ŋa doo ke jee, ntolu le taa mu Gambia ti. Fo n te n je la silaŋ baŋ? Niŋ n naata moo sindi jee miŋ ye a loŋ ko wo constitution bukoo faŋo, 11 million plus, a ye a sika, a ye a fayi dustbinoo kono, fo i ka celebration, i ka niisoo faa wo kuwo la, miŋ ye a loŋ ko bii wo mu Gambia ye alibalaa le ti. Bii m be wo le masiiboo kono bankoo kaŋ. Constitution kuu te Gambia kono bii. Moo wo moo miŋ diyaata i ye, presidentoo faŋo, moolu ka moolu diŋolu rape, 4 years dindiŋolu, i ka i laaɲooyaa, ka i tiɲaa. A ka a fo i ye ko ŋa ali bula le, i yamfata ali ye, ŋa i pardon. A balafaa naa niŋ kuyaa warata. Kuu maŋ tara Gambia kono miŋ si wo pardonoo samba naŋ. Bayiri m bee ye a loŋ ko bankoo la luwaa ye wo semboo dii presidentoo la le, niŋ banna sali be keeriŋ. I ye a jiibee ko kaari de, he, a meeta prison ne. Haa, anduŋ a la case maŋ ke wo case ti, moo si yamfa noo le, Ala faŋ ka yamfa le, saana hadamadiŋo. Bari Ala ka yamfa miŋ na, wolu bi jee le de. Woto hadamadiŋo ɲanta yamfa la miŋ na, wo ɲanta tara la jee le de. M bee ŋa a loŋ ne ko Barrow la sanji 5 dindiŋo moo te a rape la. N ko moo le te haaɲi la ka tala wo la faŋ, saana niŋ i si wo miira i sondomoo kono. Muŋ ne mu a tinna la ntolu karte fayilaalu diŋolu, wolu be laa la wolu kaŋ? Kayira ka tiiɲaŋo ke i la. Niŋ banna sali be keeriŋ, i si a fo ko presidentoo de a ɲanta moo nangamu bula la le. Bari wo moolu fanaŋ ɲanta loŋ na le moo jumaalu le mu, i ye muŋ ne ke, muŋ ne ye i sii prison. Niŋ Christmas be keeriŋ, a si moo nangamu bula noo le. Bari a ɲanta loŋ na le i ye muŋ ne ke, muŋ ne mu i la prison taa daliiloo ti. Niŋ sunkari sali be keeriŋ, niŋ bankoo la independentoo be keeriŋ, wo bee a si moo yamfa noo moo yeŋ ne. Bari wolu ɲanta ke la moolu ti minnu ɲanta loŋ na le de. Bari moo miŋ ye moo muta ka a faa, a faariŋ koolaa fo i ka funtoolu ɲuruku a dulaalu to. Faaɲaa jawoo la moo maŋ i miira miŋ na, musoo, kee kanaŋo ye a faa faaɲaa miŋ diyaata i ye. Jee i ko i ye ite landi prison ne. Ntolu la mansakundaa ka naa a fo ko ŋa wo bula le. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ko i ye wo Sénégalais bula le. Kaatu wo la jaati kendeyaa. Me kontaan. Ali jaatoo maŋ, ite miŋ jaatoo maŋ kendeyaa, aniŋ a ye miŋ siyo kuntu duŋ. Niŋ a jaatoo maŋ kendeyaa, muŋ ne ali taa a tu la jee, a ye faa jee, wo koolaa ali ye a furee fintindi. Fo miŋ faata, ate le fisiyaata wo ti. Hey, Gambia diŋolu, ali ŋa n je. Billahi, minnu be diaspora, ali ŋa a loŋ ko n maŋ dulaa soto niŋ a maŋ ke ɲiŋ bankoo ti. Ali ŋa a loŋ ko n maŋ dulaa soto niŋ a maŋ ke ɲiŋ bankoo ti. Bii niŋ moolu ka loo i ka a fo ntolu ye ko Ousainou Darboe keebaayaata le. Jumaa le maŋ lafi ka keebaayaa? Dindiŋ jumaa le maŋ lafi alifaa la? Koridaa jumaa le maŋ lafi alifaa maraloo la? Banku jumaa le maŋ lafi alifaa maraloo la? Hey, ali ŋa n na bankoo duŋ alifaalu bulu. Bii ɲiŋ Ousainou Darboe niŋ a mu president ti, ɲiŋ te i miira la ka ntolu la kodoo koo ka taa a samba Amerika. Ɲiŋ te i miira la ka buŋ ɲiimaalu taa ka taa loo Amerika. Ɲiŋ te i miira la ko, n be n diŋolu bee le koo la, ŋa i samba bantala bankoo kaŋ, ko a diŋolu bee be wo le to fo ka paree. Ɲiŋ te i miira la ko wuli 100, wuli 50, n be wo le domo la bankoo kodoo to n da waloo luŋ wo luŋ. Kaatu a be a ke la, a kono jumaa, a be a domo la ɲaadii le? Bii a be daamiŋ to, hani ɲiŋ mamariŋolu faŋo ye a balundi le. A mamariŋolu faŋo ye a balundi le, a buloo maŋ maa, a siŋo maŋ maa. Je niŋ wo maarii ko londoo miŋ be n na, hamoo miŋ be n na, natoo miŋ be n na ɲiŋ bankoo kaŋ, ali bankoo dii n na ŋa dookuwo ke ali ye, hani n te keeriŋ, i si a fo ko kaari ye ɲiŋ ne ke jaŋ. Ŋa a miira a ka ɲiŋ ne ɲini. Ŋa a miira a ka ɲiŋ ne ɲini. Fo Ousainou Darboe be loo la le ka n na moto baalu, ka bankoo kodoo taa ka a dundi moto baalu kono. Niŋ a la convoyoo wulita, tiloo muumee convoyoo be bori la doroŋ. Doolu be Banjunu, doolu ka tara Westfield. Barrow la convoyoo, n ɲaa le ye a je. Motoo la siyaa kamma, doolu ka tara Banjunu, motoo doolu be Westfield. Siloo kara kiliŋo bee ka block le. Siloo kara fuloo bee ka block le saayiŋ. Minnu ɲanta taa la teŋ, minnu ɲanta naa la teŋ, i bee ka taa one way dammaalu la. Motoolu be ɲoo crash la. Tintoolu be motoolu kono, kuurantoolu be motoolu kono, doolu ka faa motoo kono because of Barrow le ka tambi. Fo ntolu miŋ be tubaaboolu kono, nasaaraalu kono, n ka wolu je le niŋ i la presidentolu be tambi la, wolu ka ke baŋ? Muŋ na ali ŋa kuniŋ? Ali ŋa semboo dii n na moolu la minnu be kooma, puru ka i fahaamundi ko ɲiŋ bankoo nte moo taa ti. Ntolu Gambia diŋolu le taa mu. Ŋa semboo dii i la ɲaamiŋ na ka maani bootoo see, ka tuloo see, ka i la kuraŋo joo, ka buŋo loo i ye ka i dundi jee. Ali ŋa semboo dii i la wo ɲaama ka i kunindi ko Gambia maŋ ke Barrow kundaa ti. Billahi, diaspora, dookuwo le be n bulu de. Dookuu baa le be n bulu de. Ɲiŋ bankoo kaŋ, kuwo miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, moo wo moo ka ali ye ko Barrow be dookuwo la, wo nene maŋ dookuwo je. Nte ŋa miŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i taata jee, dukare jiyo faŋo miŋ mu jiyo ti, hani i be siiriŋ ne, i naata jiyo londi i ɲaatiliŋo la, i ka a ne miŋ. I la tankoo, ŋa a fo wo le kamma de. Hani Barrow buluduŋ kuu faŋo te i niŋ Barrow teema, i kana buluduŋ Barrow bala, Barrow buloo kono, i la tankoo, ŋa a fo wo le kamma. Niŋ i ɲaalu faŋo i si a cover noo, i niŋ a ɲaa kana bee, i la tankoo, ŋa a fo wo le kamma, because ɲiŋ mansayaa jarita Barrow ye kuwo bee le la. Jee, Gambia diŋolu, ali ŋa kuniŋ ko kuu jamaa le tambita ɲiŋ bankoo kaŋ de. UDP, nte maŋ bala i ye taa i niŋ Barrow ye dialogue, ali taa. Haa, niŋ i ko dialogue, ali taa ali ye dialogue ke. Bari a jaahaloo le warata ko. Kaatu janniŋ Barrow be ɲiŋ fo la, ŋa Sidi Cissé moyi le ko. A ko saayiŋ i ye sinfaa miŋ wulindi wo le mu ɲiŋ ti, ka taa i niŋ UDP ye ke kiliŋo ti, feŋ ke teŋ oppositionolu bee. A maŋ tili 3 sii, ŋa presidentwo moyi a be n na ɲaatonkoolu kajafi la, a be i fata fata la. Jeloo be kuma la, i be a fo la, a be a fo. Eyi, ɲiŋ bankoo ali n kana ɲoo feeyaa, bii moolu kuninta le. Ali n kana ɲoo feeyaa, bii moolu kuninta le. Bii Gambia diŋolu be suulariŋ miŋ na, n ko oppositionolu, niŋ ali be ŋaniya kiliŋ, ntolu be laariŋ atolu le la. Bii nte Fatou Seyni Sabally believe ta miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ Ousainou Darboe naata, ɲiŋ bankoo be a faŋo soto la le. Hey, ɲiŋ convoy fuuriŋo, nte ɲaa la Gambia keta jee, wo luŋ niŋ i kuyaa ye, n kumboota motoo faŋ kono le. I ko Barrow ka bo airport, m maŋ a loŋ a ka taa mintoo le. More than 2 hours m be motoo kono. Because sila kiliŋo be sene, anduŋ wo tumoo a maŋ naa foloo faŋ. A maŋ ɲa ka naa la faŋo. Kabiriŋ i si a fo ko Westfield, ntolu ŋa wo le taa, motoolu be cuku cuku la ɲoo kaŋ, motoolu be ŋunu, motoolu faŋ ka taa le i ye loo, i ye loo, i ye loo, fo i ye a miira i te taa, because one way lem, doolu bi taa teŋ, doolu bi taa teŋ. Ɲiŋ sila doo be seneyaariŋ ne, hani siyo faŋo, i buka a je looriŋ wo maafaŋo la. I miira de biriŋ Westfield, motoo tumburiŋ taamata ntolu fee wo le ɲaama. Fo m bi naa futa la Banjulundiŋ police stationoo to. Wo waatoo le ŋa a je baroo la moto foloolu, minnu foloo ka tambi jaŋ naata be naa, ŋa wolu je i kumaasita ka finti airportoo kono. I miira biriŋ Westfield fo jana, motoolu be cuku cukuriŋ ɲoo kaŋ, ɲiŋ sila doo be seneyaariŋ. Ntolu miŋ be diaspora nene ye a maaɲaa je banku jumaa le kaŋ. Kaatu ntolu wo la Finland jaŋ de, Ala ko tooɲaa. Biriŋ ŋa n siŋo loo jaŋ, n nene maŋ ɲiŋ convoyoo, n nene maŋ a je fo i ko presidentoo le ka tambi, piipaa, piipaa, i ye siloolu muta, kuwolu be ke, nte nene maŋ a je. Wolu hani i futa trafikoo, i ka tara wo le kono. Gambia diŋolu, ali ŋa kuniŋ. Wallahi nte believeta ɲiŋ na ko niŋ Ousainou Darboe ye maraloo ke, kuu jamaa le be faliŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani niŋ a danta Barrow la ɲiŋ marsee boyoolu le la, ka moolu la buŋolu kuntu, ka kuwolu bee ke, n ko fo janniŋ moo be buŋo loo la, fo fiscal plan wolu be mintoo le? Billahi Gambia, ali ŋa feeyaa bula. Ali ŋa feeyaa bula. Minnu ko i ka taa Barrow sembentuyaa, niŋ ali maŋ ali hakiloo tu, bankoo hakoo be ali muta la le. Hey, ɲiŋ bankoo nte moo kiliŋ taa ti de. Moolu le faata ɲiŋ bankoo ye de. Moolu le lipata ɲiŋ bankoo ye baa kuuraŋo niŋ a la njuuroo kono. Fo m be bii miŋ kono, i maŋ i faŋo nafaa, i maŋ moo nafaa. Moolu le foota i soto feŋolu la ɲiŋ bankoo la kuwo la. Fo m be bii miŋ kono, i maŋ feŋ soto noo i faŋo ye sako niŋ i si a soto noo moo ye. A bee taata naata ɲiŋ bankoo la kuwo la. Wo to ali n kana ɲoo feeyaa. Ali n kana loŋ ka ɲoo hadaɲi, ka a fo moolu ye ko Barrow be dookuwo le la. Ka a fo moolu ye ko Barrow be dookuwo le la. Niŋ Barrow be dookuwo la, buŋolu minnu ka boyi bii, wo buŋolu namina loo la fo fiscal plan te keeriŋ? Kaatu buŋo doolu bi jee, wolu boyi, wolu loota Barrow jamaanoo le la. Fiscal plan be miŋ? Fo mansakundaa, wolu maŋ tara mansakundaa le koto ka taa ka dulaalu sumaŋ, ka a yitandi ko i ɲanta daŋ na jaŋ ne, niŋ i naata jaŋ doroŋ i ye siloo le maa. Ka moolu bula i ye i la dinkiraalu didaa fo i ko ntolu le be jaŋ. I ka taa i ka penoo safee i bala ko jaŋ ɲanta kuntu la le. I ka musoolu tara i be siiriŋ i la kantiŋolu kono. Anduŋ wo kantiŋolu loota le, ali ɲaa be wo kantiŋolu la. Niŋ i lafita ka siloo fanundi, ali ye wo semboo soto le, bari minnu be siloo kaŋ, i la baluu dulaa le mu. Doolu diŋolu be diaspora bii, i ye hiji kaaloo laa i baalu kuŋo to, i ye hiji kaaloo laa i faalu kuŋo to. I be marali i la kontoŋo niŋ siimaŋo la. Niŋ i kuuranta, niŋ i ye a jiibee ko i baalu te jaara noo la Gambia, oo i faalu, i ka feeroo ke i ye i samba banku koteŋolu kaŋ. Wolu la naa sababoo a sunta wo marsee la le, i baamaaɲolu la wo kantindiŋolu, i faamaaɲolu la wo kantindiŋolu. Wolu le ye a ɲasi, i ye i diŋolu fintindi bankoo kaŋ. Bayiri moo bee jikilateeta ɲiŋ bankoo la kuwo la le. Bii bankoo diŋo bee ye a muta le ko niŋ n maŋ finti jaŋ, nte n faŋ nafaa la sako niŋ n se moo nafaa. Ŋa a miira wo dulaa to, niŋ ite lafita ka, ite be bankoo diŋolu le je. Ŋa a miira i namina wo ɲapi la wolu kaŋ, doolu ka tara siiriŋ ne faŋo ye naa naŋ pam. Musoo ko n ɲe ko Faatu Sena, a ko n ɲe ko n be n na jaŋ ne, n ko i ye ko n te wuli la, i ko n ɲe niŋ i ye a noo i siyo le banta, niŋ i maŋ wuli buŋo n be wo le boyi la i kaŋ. A ko n ɲe ko labaŋo la, n diŋ moolu le naata ka ɲapi n kaŋ, i be a fo la n ɲe ko finti. A ko n ɲe ko i be dulaa maa la pam. Ala ye a ke n na, a ko n ɲe anduŋ niŋ n maŋ finti i be n faa la le de. Kaatu dindiŋ moolu ye n saba n na kantiŋo kono waatoo miŋ na, a tara ɲiŋ boyirilaalu. Doo ye fenkoo maa, piila maa pam. N bota looriŋ daameŋ to, buloku diŋo naata joloŋ wo la. Then wo buloku diŋo le be n fadi la ŋa boyi. Jee a jarata wo bee la? A jarata wo bee la? Ka a fo moolu ye ko ali wuli siloo kaŋ kaatu ali la tankoo kamma, puru ɲiŋ kamma la moto ali kana problemoo soto. A jarata wo bee la le baŋ? Ŋa a miira niŋ i lafita moolu wulindi la, kuu foloo foloo, i ka dulaa le topatoo i ye. I ko i ye ko ali bo jaŋ, jaŋ maŋ koyi, ali faŋo la tankoo kamma la. Ali wuli jaŋ, a hayina ŋa ɲiŋ dulaa kaari didaa ali ye jana. Siloo bi jee le, sila kendoo puru ali be futa la jee ɲaamiŋ na. Jiyo bi jee le, ali be suula la jiyo miŋ na. Kuraŋo bi jee le, kamoo bi jee le, ali suula feŋo muumewo miŋ to a bee bi jee le, ali taa ali ye taa sii wo to. Jee jamfata ɲaa wo ɲaa, moolu be dali la jee la le ko i dalita ali la jaŋ ɲaamiŋ na, horomoo aniŋ buuɲaa kono. N ko nasaaraalu hani bendaŋo niŋ i bi naa i pengu la, i ka i kacandi le. Muŋ ne ye a tinna Gambia buka kacaa ke? Fo kuu wo kuu a bee mu semboo le ti. Niŋ i diyaamuta i ko poliisoolu ali taa kamma. Niŋ i be siiriŋ daamiŋ i ko i ko ali taa jee boyi. Niŋ i be jiyo yuusi la i ka miŋ joo, i be suulariŋ jiyo la NAWEC ye a kuntu ali koto. Kuraŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a joo, niŋ ite dunta i la duŋo buŋo kono le NAWEC ye a kuntu. Niŋ i lafita waatoo miŋ na la a bi naa naŋ. I si fanikee diboo kono, i be kandoo kono, labaŋo la i be miŋ faŋ ke la luusindiŋolu le ka tara mala kaŋ bankoo miŋ ye a faŋo soto sanji 58. Diaspora, m be ali daani la. Ɲiŋ bataa bee bunda, a bee be laariŋ ntolu le kaŋ. Kaatu bii Gambia kono i be koridaa miŋ je la a la baadiŋo te diaspora, wo mu kiliŋ kiliŋ ne ti. Gambia be ntolu le bulu. Wo to ali ŋa lafi n faŋo la, ŋa lafi n na bankoo la. N ka n na baadiŋolu maakoyi n soto feŋo to ɲaamiŋ na, ali ŋa i maakoyi miiroo fanaŋ to wo ɲaama, ŋa i kacandi, ntolu be jaŋ miŋ to ka a yitandi i la ko, i ye miŋ noo Gambia fanaŋ si ke noo jee le. Miŋ be Gambia, Ala ye neemoo miŋ dii ntolu la, a maŋ a dii ɲiŋ nasaaraalu la. Ala ye neemoo miŋ dii ntolu la, a maŋ a dii ɲiŋ nasaaraalu la. Bari bii muŋ ne ye a tinna, wolu ye i faŋo noo, i ye i faŋo tarandi noo? Bankoo diŋolu le fahaamuta, ka a je ko moo taa nte ɲiŋ bankoo ti, ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, ntolu le ka peresidaŋo sindi, daliiloo le ye a tinna n ka i sindi, m buka i sindi i la sii kamma, m buka i sindi i wuluuɲaa kamma, m buka i sindi i muluŋ kamma, n ko niŋ wuluuɲaa mu moo, wuluuɲaa maŋ ɲiiɲaa moo ti wo bankoo kaŋ. Niŋ ŋa moolu je ka loo i ka a fo ko ntolu mu forofula diŋolu ti, jumaalu le mu joŋo ti? Wo bankoo moo bee mu forofula diŋo le ti. Hey, moo bee ka ŋaaɲa i wuluuɲaa la wo bankoo kaŋ. A mu kunimbaliyaa le faŋo ti Gambia kono. A ɲoŋ kunimbaliyaa, n nene maŋ a je. I ɲoŋ Gambia diŋolu, i ka loo wolu ɲaato, i ka i sisoo busi, i ka a fo nte mu foroo le ti. M baa mu kaari ti, m faa, jumaa le be Gambia miŋ maŋ baa soto, a maŋ faa soto? Ali ŋa tenkuŋ, ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma. Diaspora, n ka diyaamu atolu le. Ali ŋa n na moolu fahaamundi. Ka a yitandi i la ko, ntolu be jaŋ miŋ to, niŋ i ye a je i ye i faŋo soto, i maŋ peresidaŋo ke Ala ti. I maŋ peresidaŋo ke feŋ ti, i ye a ke le ko itolu be ɲaamiŋ, peresidaŋo niŋ moolu bee be the same level le. Biriŋ a be bankoo ɲini la, a ye kumakaŋo le fo moolu ye. Moolu believe ta ko, m be lafiriŋ ɲiŋ ne la n na bankoo kaŋ. Niŋ a naata a maŋ wo ke, i ka a wafati jee le, kele buka ke, sonka buka ke. Anduŋ fanaŋ ŋa wo semboo soto le. Jumaa le ye a miira ko Yaya Jammeh be wuli la Gambia le, a maŋ ke keloo ti? Moo maŋ wo miira. Bari a wulita le siiliŋ kaa kiliŋ. Kele maŋ ke, sonka maŋ ke. A lafita ka keloo ke, Seydou Njie lafita keloo ye ke. Bankoo diŋolu ko a ye kele te ke la jaŋ. Ŋa n na kartee le fayi, anduŋ wo kartee, wo le ye a, kartee maŋ a sindi de, a ye kidi kesoo le taa naata. Bari ntolu be a wulindi la kartee kesoo le la. Anduŋ n na kaŋo le loota. So muŋ ne ye a tinna m be miliima la a la? Niŋ bii wo Seydou Njie bii, wo le mu deputy speaker ti ntolu la dipitee buŋo to. Hey! Gambia diŋolu, ali ŋa kuŋo ke n faŋo la. Diasporianoolu, ali ŋa n na moolu kunindi. N ka i maakoyi soto feŋo to ɲaamiŋ, ali ŋa i maakoyi hakiloo fanaŋ to wo ɲaama. M maŋ a fo hakili te itolu la de, kaatu kuma maŋ diyaa. Moo wo moo ko Adama Barrow be dookuwo le la, wo ɲaa nene maŋ dookuulaalu je. Hey, ali ŋa bankoo dii Ousainou Darboe la. N ko ɲiŋ keebaalu ye a kata Gambia yeŋ ne de. Anduŋ, n kana soŋ ɲiŋ keebaalu la hakoo ye Gambia muta de. I ye a je moo fanaŋ a ye niyo soto le de. Hadamadiŋo kuu be kuu to, wallahi niŋ i ko i be laa la wo laa la a kaŋ, a ye i danka, a maŋ i danka, Ala le ka i danka. Anduŋ niŋ n maŋ ɲaatiliŋ ɲiŋ keebaalu la, ŋa ɲilu sembentuuyaa, ŋa ɲilu maakoyi, ŋa bankoo dii ɲilu la, hamoo niŋ natoo miŋ be i la, i ye a ke n ye bankoo kaŋ, fo ŋa n ɲaa kaasi ɲilu la, i ye i koo dii, n kana a fo ko niŋ ŋa a loŋ nuŋ ŋa a dii i la, wallahi i la dankoo be bankoo muta la le. Anduŋ a si a tara itolu maŋ danka. A si a tara itolu maŋ danka. Gambia minnu be diaspora, ali ŋa ke kiliŋo ti. Ali ŋa ke kiliŋo ti, ŋa diyaamu n na baadiŋolu ye. Ŋa diyaamu n na baadiŋolu la, a ye futa ɲiŋ faŋo to ka a yitandi i la ko, niŋ i maŋ lafi ka bankoo ye faliŋ, nte fanaŋ be i daamiŋ, m be bo la i ye jee le. Hey, ntolu fanaŋ maŋ ke fali ti, m maŋ ke joŋ ti, m mu hadamadiŋo le ti. N ka dookuwo le ke. Bari bii, jumaa le ye i faŋo tarandi noo? Diaspora, minnu be diaspora, jumaa le ye kuu ke noo? N ko, hani niŋ hamoo taata ko n ka taa n na buŋo le loo. Niŋ i futata hadamadiŋolu la problemoo ka a tinna i buka buŋo loo noo. Niŋ n tara i maŋ ke moo ti miŋ ye i ɲaa kaasi i la. Niŋ i ye i ɲaa kaasi i la de, i si ke kuwo ke noo. Haa, i ye i daa bondi i la kuwo to. I buka se, bari niŋ a tara ite hadamadiŋ yeloo le be i baloo kono, balafaa le ka duŋ i la. Wallahi, i hameta miŋ faŋo la, i buka a ke noo, feŋ te fo moolu la haajoo. I ka lafi le moo wo moo naata, i ye wo jusoo sumuyandi. Anduŋ a tara i maŋ ke millionnaire ti. N ko Gambia hani i mu millionnaire le ti, niŋ i ye i ɲaa tiliŋ moolu la haajoo la, i be bankrupt la le. A balafaa niŋ a niikuyaa warata le. A balafaa niŋ a niikuyaa warata le. Dukareŋaalu daani diasporianoolu. Ali ŋa ke kiliŋo ti, saana ntolu musoolu. Hey, ɲiŋ bankoo musoolu be bataariŋ ne de, miŋ keta Gambia ti de. N baadiŋolu miŋ ye i tu kooma, i be bataariŋ ne de. Bayiri Gambia bii, moo miŋ ka wuli kiliŋo ke ndawaloo ti tiloo, a maŋ siyaa de. Niŋ a bi jee woto ministaalu la musoolu lemu de. Niŋ a bi jee woto NPP kunukumbaalu la musoolu lemu de. Bayiri i ko i mu kunukumbaalu le ti. Musoo miŋ ka wuli kiliŋo ke ndawaloo ti Gambia kono, a maŋ siyaa de. Woto hani ntolu miŋ ye a loŋ bi jaŋ ka kodoo kiŋ na moolu ye, moo miŋ ka wuli kiliŋo dii la moo la ndawaloo ti tiloo to, a maŋ siyaa de. Anduŋ Gambia kono bii hani wuli kiliŋo i niŋ a loota marisee to, i buka i soto, feŋolu be i soto noo. I be miniŋ miniŋ na doroŋ. Niŋ musoolu dunta ɲiŋ marisee kono, i be miniŋ miniŋ na. Hey, niŋ i taata baadaa le, hey. Gambia be koleyaariŋ. Wallahi, bankoo be koleyaariŋ ne, fo ŋa marali ɲaa faliŋ. Adama Barrow mansakundaa, fo ŋa a la marali ɲaa faliŋ, fo ŋa Barrow jindi, a niŋ a la mansakundaa, ali ŋa wo ke. Ali ŋa ke kaŋ kiliŋo ti. Hani Barrow ka ɲiŋ dialogue miŋ kaniŋ, ko ali ŋa dialogue, ali ŋa dialogue, ali taalu ye dialogue, bari ntolu bankoo diŋolu ŋa a muta daamiŋ, ali ŋa a muta jee, hani Barrow la kuma diimaa kana moo taa. Barrow la kuma diimaa kana moo taa de. Ŋa a miira dialogue ɲiŋ Gambia diŋolu ka miŋ ɲini Adama Barrow bulu, dukari niŋ dialogue keta, a yitandi Gambia diŋolu la ko, ka bo bii la nte Adama Barrow m be a koyindi la ali la ko, 2026 nte te loo la. Woto opposition partiyolu, ali bee ye loo, ali ye bambaŋ, ali ye bankoo ɲini tiliŋo aniŋ tooɲaa kono. Haa. Ŋa a miira ntolu se ɲiŋ ne moyi noo de. Bari ali ŋa ke kiliŋo ti, ŋa bankoo dookuu, ŋa ke kiliŋo ti, ŋa bankoo dookuu, i niŋ jumaalu le be ke noo la kiliŋo ti, kaatu Gambia wo mu kiliŋo le ti, tumoo miŋ ne i bee keta kiliŋo ti, i ye ite londi, ka i ke peresidaŋo ti. Minnu ye a loŋ ko wolu bi jee sanji 22. A faa a soroŋ a fenke. Wo kiliŋolu le naata muru ite kaŋ koteke ko i ye ko, ɲinnu miŋ keta kiliŋo ti i ye i londi, bo i kono. I niŋ ntolu ye ke kiliŋo ti, ntolu miŋ ko i nene te maraloo ke la jaŋ fo janniŋ Gambia duniyaa be baŋ na. I niŋ ntolu ŋa ke kiliŋo ti, ŋa muru bankoo diŋolu kaŋ, ŋa i toora, ŋa i yankankaŋ. I sonta wolu la kumoo la. Saayiŋ, i niŋ wolu le mu kiliŋo ti. Ɲiŋ doŋolu minnu laata ɲoo kaŋ i keta kiliŋo ti. I ye kuwo bee taki, i ye bataa bee taki, i ye konkoo taki, i ye mindoo taki. Accidentolu keta i la kampeeɲoo kono, moolu foota i niyolu la jee. Kuwolu bee le keta. Doolu be kasoo to laariŋ. Ite be taama la wolu too la Gambia tonkoŋ niŋ tonkoŋ kono. Jee bii niŋ ite naata ke semboo to, wallahi niŋ ite lafita i niŋ bankoo diŋolu ye ke kiliŋo ti, duniyaa kono jumaa le bi naa naŋ koteke ka a fo ite ye ko i bo ɲinnu to? I niŋ ɲinnu kana ke kiliŋo ti. Anduŋ Ala taa koolaa wolu le ye ite samba naŋ wo semboo to. A niikuyaa niŋ a balafaa warata le de. Kumoo buka domo a ka moyi le de. Kumoo buka domo a ka moyi le de. Moo maŋ balaŋ Barrow niŋ moolu ye dialogue ke. Moo le maŋ balaŋ Barrow niŋ oppositionolu ye dialogue ke. Bari nte la miiroo to bii, haa, bankoo diŋolu be suulariŋ miŋ na, wo le oppositionolu ye ke kiliŋo ti de. Gambia kono UDP lem parti baa ti de. Gambia kono bii, minnu be n na bankoo ɲini kaŋ, i be lafita ka bankoo mara, Ousainou Darboe lemu i bee alifaa ti. A ye miŋ taki moo maŋ a taki. Wallahi ɲiŋ alifaalu bataata le. M buka lafi faŋo n na diyaamoo ye futa wo ma faŋo la. M buka lafi n na diyaamoo ye futa wo ma faŋo la. Ɲinnu la bataa, moo te wo fo la moo ye. I la bataa moo te wo fo la moo ye, duniyaa le ye wo je, duniyaa le ye wo loŋ. Woto nte ŋa a miira bii, opposition partiyolu, niŋ a tara i bee ko i ye Gambia le je, i lafita Gambia le ye taa. Bataa miŋ be Gambia, tooroo miŋ be Gambia, ŋayiboo niŋ yankankatoo miŋ be Gambia, i lafita wo le ye bo. I lafita bankoo senelaalu ye i faŋo soto, senoo ye yiriwaa, ŋa baluu n faŋo la, fo n ka n na baluu feŋo fintindi banta. I lafita n na jaati kendeyaa bundaa ye yiriwaa, fo moolu ka bo banta i ka naa i jaara Gambia bankoo kaŋ. I lafita n na karaŋo bundaa yiriwaa, Gambiya diŋo ye karaŋ Gambiya kono, fo a ye a la karaŋo baŋ Gambiya kono, a ye palaasoo mara Gambiya kono, a la londoo, a ye baluu a la, a ye misilimoolu niŋ misilime tanoolu, a ye bankoo diŋolu bee baluu a la londoo kono. A ye a tara a maŋ suuɲaaroo ke, a maŋ tapaleeyaa ke, a maŋ nakaree ke, a maŋ taa niŋ baagi doo la. Niŋ a tara ali bee lafita wo le la, oppositionoolu, minnu ko i lafita m mara la le, niŋ a tara ali bee wo ŋaniyoo le be ali to. Niŋ a tara ɲiŋ ŋaniyoo le be ali to ko, Gambiya diŋolu ɲanta tanka le soto, feŋolu ye tanka, niyolu ye tanka. Bari Gambiya, ntolu la feŋ maŋ ke n na feŋ ti, bii Chinese-olu le be feeneeriŋ ntolu la baa kono. Niŋ i futata ɲiŋ baadaa la i ka kumboo le. Woto niŋ ɲiŋ ŋaniyoo le be oppositionoolu bee la, ŋa a miira ntolu be suulariŋ oppositionoolu dammaalu le la beŋo la, i ye dialogue ke. I ye diyaamu ɲiŋ bankoo be marali jawoo miŋ kono, i be a bondi noo la wo kono ɲaadii le. Tooɲaa niŋ baroo ka ali ye taa, ali niŋ a ye kacaa, ali taa ali niŋ a ye kacaa. Nte Fatou Seen Sabally de, nte diyaamuta le de. Anduŋ ŋa ɲiŋ ne fo ko, m maŋ a fo i ka n taa i niŋ baroo ye kacaa, bayiri kuma maŋ diyaa. Bii duŋ, Mandinkoolu le ye a fo de, i ko moolu buka suloo seletoo je fo a jiitoo. N na kumakaŋo ŋa miŋ fo jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali si taa jee de. Anduŋ niŋ i ye a je n fanaŋ ŋa wo fo, wallahi m be n na patiyo moolu, nte mu patiyo miŋ diŋo ti UDP, m be wolu le la tankoo ɲini kaŋ. Hey, m maŋ lafi, nte be UDP le, m maŋ lafi duŋ m buka lafi. Baroo ko a maŋ lafi UDP la, a be a make sure la le UDP turoo be faa la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Jumaa le maŋ wo moyi? Gambiya diŋolu, ali ŋa soŋ tooɲaa la. Jumaa le maŋ wo moyi, m maŋ lafi, buka lafi? Niŋ i ye moo je a maŋ lafi, a lafita a faŋ ke la ko a lafita le, a korita le, a ka feŋ ne ɲini. Niŋ a ye wo soto, i be a loŋ na le ko hani bii lafibaliyaa miŋ be a to, wo le be a to. Adama Barrow le loota jee a ko UDP diŋolu ye ali ye dendikoo miŋ duŋ n na, ŋa a wura le. Ka bo bii la ŋa ali la dendikoo wura le, ŋa a fayi. N ko ali n kana n faŋo ɲinandi. Woto hani ka bii, nte la diyaamoo ŋa a fo ɲiŋ ne kamma ko, m maŋ a fo i ka n taa, UDP-nkoolu ka n taa, i niŋ Barrow ye dialogue ke. Bari ŋa miŋ je, wo le mu ɲiŋ ti ko ali ali faŋ tanka. Hey, m be lafiriŋ ne ɲiŋ keebaalu la taaluŋo State House. A ye ke m bee ɲaa la, n ko, n sawoo niŋ diinoo, wallahi, 2026. Anduŋ Ala maa Ala ye a ke. Ala ye a noo le, anduŋ a si a ke noo le. Ala maa ye a ke. 2026, kartee ye fayi, Ousainou Darboe ye win, ŋa winoo celebrate, ŋa muru koteke, a ye a kalindi, ŋa wo fanaŋ celebrate, i ye muru koteŋ ka a ye taa, m bee ye a dandaŋ State House, n lafita wo le la, Ala maa Ala ye wo ke. Wallahi, m maŋ lafi Ba Ousainou ye bo Gambia ye a tara a maŋ ke president ti. Anduŋ ɲoŋ jamaa be wo le ɲaama. Anduŋ hani niŋ Ba Ousainou naata, n lafita miŋ na, niŋ a fanaŋ maŋ a ke. Wallahi, ntolu le taa mu n na bankoo ti, Gambia diŋolu, ɲiŋ faŋo maŋ ke diyaamu kuu ti. Ɲiŋ mu kuu sooneyaariŋ baa le ti. I ye miŋ dii moo la, i ye moo ke dulaa miŋ to, puru ka a bondi jee, fo wo ɲanta ke la ɲoo saba le ti, niŋ ite maarii fahaamuta, i kalamutata. Anduŋ a maŋ ke ko i bi taa ɲapi la a kaŋ ne, ka a fo a ye wuli jaŋ jiti, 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 wo ti jee. Waatoo le bi jee, niŋ wo waatoo siita, i kiliŋ ne ka wuli i ye duŋ dulaa to, daamiŋ i ye a loŋ i niŋ Ala dammaa le be jee. A wafati jee, i ye a dundi jee miŋ na, i be a wafati la jee, walla i ye taa sii i la buŋo kono, i ye konto i konoo ye faa, i ye i la ataaya miŋ. Saayiŋ wo ɲanta ke la kiriikaraa le ti baŋ? Niŋ a tara ntolu fahaamuta n kuninta, fo wo ɲanta ke la kiriikaraa le ti baŋ? Yoo, niŋ kontondiroo bota jee, m be a fo la ali ye ko yoo, sila wo kaŋ n fanaŋ seyita naŋ ne, m be Finland ne. Ali la duwaalu jaabita, biriŋ m bi taa, moolu bee duwaata, Alamaa ye taa kayira, ye muru naŋ kayira. Ala ye wo ke le, n taata kayira, ŋa n na liifoo ke kayira, ŋa a baŋ kayira, m muruta naŋ kayira. Woto Gambia de ŋa miŋ je jee, m maŋ niidiyaa je jee de. N na liifoo kono ŋa miŋ je Gambia, m maŋ niidiyaa je Gambia. Wallahi, m maŋ niidiyaa je Gambia. Gambia be koleyaariŋ ne. Gambia be koleyaariŋ ne. Gambia be koleyaariŋ ne de. Moo wo moo maŋ Gambia la koleyaa loŋ, moo le bee ye banta. Hani moo be minnu ye banta, i bee ye Gambia la koleyaa loŋ ne. Bayiriŋ hani ntolu miŋ ye a loŋ ko n ka dookuwo ke, n na kodoo le ka taa, m buka moo daani, m buka moo donto, ŋa bankoo la koleyaa loŋ ne. Bayiriŋ Gambia bii niŋ i wulita, hani wuli 10o, i ye wo le faliŋ, tiloo to i ka 200 euro domo Gambia le, i buka a loŋ i ye a domo muŋ ne ti. I buka a loŋ i ye a domo muŋ ne ti. Doo bi jee i ka wuli le, i ye 200 euro faŋo faliŋ, a ye taa fo about 14, kantuŋ n si a fo 13 to 14,000. I faŋo maŋ dalasoo domo jee, moolu be duŋ na i be finti la. Anduŋ a fuuta ɲaa wo ɲaa. Moo wo moo dunta i kaŋ fo i ye feŋ fintindi, i jusoo si jaa ɲaa wo ɲaa. Hadamadiŋo doolu ka kumoo doo fo, i te wolu bulu kenseŋo bula noo la i ye taa. Ite le be i foɲa la, bari fo i ye feŋ dii wolu la. Anduŋ niŋ moo wo moo be kumboo la, a ka kumboo konkoo le la, a ka kumboo jaati kendeyaa le la. Hey, bankoo miŋ maŋ ɲiŋ londi noo, bankoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲiŋ daa suki noo, wo bankoo maŋ ke banku ti. Wolu maŋ jara ka a fo moolu ye independent le. Bankoo miŋ ye a loŋ i maŋ konkoo bo noo i faŋo la, i maŋ jaati kendeyaa bundaa korokindi noo, hey, wo nte banku ti. Billahi, Gambia be koleyaariŋ ne. Ntolu minnu be diaspora, m be diyaamu la atolu le. Tooɲaa, ntolu bi jaŋ ne, ŋa n na ɲantoo bee soto le. N lafita miŋ na n ka a soto le. Jaŋ ka taa dookuwolu la n ka naa. Anduŋ wo koolaa fanaŋ moo wo moo i la buŋo kono, i nene te a fo la jiyo le kuntuta. Gambia hani bii jiyo maŋ sii, a balafaa niŋ kuyaa warata. Billahi, Gambia kuwo m buka lafi ka a fo noo. A balafaa niŋ kuyaa warata, wo bankoo kaŋ hani bii jiyo ka kuntu moolu koto. Tili muumee ka tara siiriŋ, i maŋ jiyo faŋo soto. Wo le be Gambia hani bii. Ntolu miŋ be diaspora jaŋ, moo te tara la i la buŋo kono, i ye a fo ko bii kuraŋo le taata. Hani bii, kuraŋ mankoo be Gambia. Sanji 50 niŋ seyi, bankoo miŋ ye a faŋo soto. Silaŋ sanji 30 ntolu ka naa wo le bayindi n na faŋ soto. Hani bii kuraŋo be kuntu la ntolu koto. M maŋ a loŋ sanji 60. Bankoo miŋ be sanji 50, sanji seyi, a la faŋ sotoo niŋ bii teema. Je, muŋ ne ye m bali sanji 60 la, sanji 2 dammaa? Hani hadamadiŋo niŋ i futata sanji 60, i ka pension ne. A ka munta bankoo be pension na le, bankoo maŋ a faŋo soto. Niŋ m maŋ hakiloo tu, Gambia be pension na, Gambia maŋ a faŋo soto de. Bayiri bankoo miŋ be sanji 50, sanji seyi, niŋ i ko i ko hani bii, moolu ka sii wo to le, kuraŋo bi taa bi naa, feŋolu be jani la, buŋolu be jani la, firijoolu be tiɲaa la, faanalu be faa la, fenkolu, a balafaa niŋ kuyaa warata le, diasporianoolu. Dukara, ali ŋa ke kiliŋo ti, ŋa diyaamu n na moolu ye kooma. Ali ŋa ke kiliŋo ti, ŋa diyaamu n na moolu ye kooma. Hey, hani i bota diaspora, i niŋ miliyoŋo le dunta, millions of euros le dunta Gambia kono, a buka i nafaa. A buka i nafaa. Hani i niŋ hamoo miŋ taata ko m be ɲiŋ ne ke la, fo niŋ de i ye i ɲaa laa kuwolu kaŋ, i ye kuŋo, wo faŋo ko i te a noo la. I keta ɲaa wo ɲaa, i la pulaanoolu i buka a bee ke noo. Niŋ i ko m be ɲiŋ ne ke la Gambia, niŋ ite futata i ka miŋ ke Gambia, wo niŋ wo ka jamfa ɲoo la. I ke kuwo faŋo i buka a ke noo moolu bulu, baadiŋolu bulu, siiɲoolu bulu. Hani i maŋ mili loŋ, ndanko ye i too moyi doroŋ ko kaari le be jaŋ. Moolu ka duu i kaŋ ne minnu ye a loŋ i maŋ i loŋ suutoo, i maŋ i loŋ tilitoo. Bari i ka naa i kaŋ. I buka naa i kaŋ ɲiŋ na ka i toora, bari i ka naa i kaŋ ka i daani Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. Konkoo le be n na. A balafaa warata. A balafaa warata.